Inuit amerlanersaat sunngiffimminni soqutigisaqartarput. Ilaat timersortarput, ilaat pinialuttarput, allarluinnarmilluunniit sammisaqarlutik. Upernavimmiu Nikolaj Heilmann aamma soqutigisaqarpoq, tassalu taalliorneq. Tamannalu maanna saqqummiutissavaa. Taallianili tikitsinnagit atagu imminut ilisaritittoq takoriartigu. Tassa uanga Nuussuarmi avani Upernaviup pigisaani ininngorpunga 1959-imi marsip aappaani. Ininngorsimavunga. Taamanili ininngorninni illuinnarmi aatama illuliaani ininngorsimavunga. Nuussuaq napparsimaveqaraluartoq taamanikkut kisianni TB atugaalluni TB-mik pasineqartumik napparsimmavimmi uninngasaqarsimagami. Taamaalilluni anaanaga naartugaluarluni, ernisikkaluarlunili napparsimmavimmi unitsinneqarsimanngilaq. TB-mik meerartaassaa naartusorlu taanna tunillanneqarnissaat ernumagigamik. Taamaalilluni uanga illisini ininngorpunga Nuussuarmi. Ininngorsimavunga. Tassa angajoqqaaraakka ajoqiunerup Tasiusami tusaamaneqartut oqaatigineqarsinnaasut piarsassuup erntaa Peter Heilmanni anaanagaligu Pikiti. Taanna Nuussuarmiuugami angajoqqaakka Tasiusameeqqaarsimagaluarput. Katernermi kingorna. 50-it aallartilaarnerannik taava kisianni tassa 58-imi Nuussuarmi juullisereeramik tassa unitsimapput uangali meeraqarnera tamaat Nuussuarmiuuvunga. Upernavimmut atuariartortarniikka inisuarinngilerninni taakkua tikillugit tassa Nuussuarmiuuvunga. Atuartuuneq ingerlappara uanga piniartuusinnaanikuunnginnama, piniartuuneq soqutigisarinnginnakku. Anaanaga illup iluani ikiortuugakku qatanngutigiit angut tallimaagatta nukarlersaralutsigit arnartatuarput arlaleriarluni angerlartoq. Taamaammat ataatatta taamanikkut eqqarsartaaseq malillugu soqunnginnamik taanna illup iluani uanga taamaattumik anaanaga ikiorpara illup iluani. Taava oqaloqatigiittarnitsinni naamik piniartuuneq inissitsitersiutigisinnaanagit isumaqatigiissutiginikuuarput. Aamma qimmilerineq soqutiginngilluinnarakku piniartuinnarnik ilaqutaqaraluartut angajulleq piniartutut perorsarneqarpoq taavali tullia ilinniartuuvoq, taavalu uanga ilinniartuusariaqarlunga atuartariaqarlunga inissitsitersiuteqarniassaguma anaanagalu isumaqatigiinnikuuvugut. Taamaalillunga inuusuttuaranngorninni atuarnera ingerlaqqittussanngormat aperineqariasaarpunga Aasiannut imaluunniit Danmarkimut. Taava angajoqqaakka aperigakkit 70-ikkut aallartilaarneranni. Arlaannummi atuariartoruma ajunnginnerussuaq. Taava anaanama saakkamiga oqarfigaara: Illit nammineq aalajangissavit. Uagutsinni Nuussuarminngaanniit aallarivit, ungasissaat sumiikkaluarpat assigiippoq, ungasittorujussuarmiittussaavutit. Taamanili kingornatigut eqqarsaatigigaangakku tupigisarpara akisussaaffiup inuunermi ingerlaqqinnissaanik tunniunneqarsimanera 14-iinnarnik ukioqarlunga aalajangigassaralugu. Taavali meerarpallannerup ersiutaatitsanik takusarlugu tassali takorusutaqarneq aallaavigalugu. Siunnersorneqannginneq amigaatigalugu. Taava aalajangerpunga Danmarkimiissuunga. Tassa ukiut tallimat Danmarkimi inuusuttuaraavunga taamaalillunga. Kisiannili Danmarkimiikkaluarama imannak ilinniarsimanermut allagartamik pissarsinngitsoorpunga ukiut kingulleq Danmarkimiinnanni Ikast Kostskolemiikkaluarlunga Kalaallit Nunaanni ilisarisimasaqannginneq taamaalillunga ilinniarfissaqannginneq aallaavigalugu atuarneq ukioq ataaseq ilami atuaqatima, piffissaq aalajangersimasoq atuariarlutik taava praktikkeriarlutik ilinniarfitsillutik praktikkerfitsillutik praktikkeriarlutik Kalaallit Nunaanneeriarlutik taava ukiut arlallit ingerlaneranni naammassisaat taava uanga ukioq ataaseq naammassillugu tappavaniillunga atuarnertaa tigugaluarsinnarlugu taava Kalaallit Nunaanni pigama sivisuumik ilinniarfissaqarnikuunnginnama taamaalillunga allagartaqanngilanga taanna Kalaallit Nunaanni pigama. Kisianni tassa niaqerluutigiuarnikuullugu Ukiut taama amerlatigisut asiliinnassanerput allagartaqarnanga. Taamaammat anguniagaqarnikuuvunga nammineq arlaannik ilinniarsimanermik, ilinniarsimatissamik allagartanngornermik pitaarisullunga. Taassuma kingunerivaat 1990-imi periarfissarsigama nukittorisutut ilinniartitsisarsiortoqarmat qinteqarama. Taava misilitsikkama tassa qallunaatut nalunngisaqaqigama misilitsikkama tigisaagaluarpunga, tigisaavunga. Tassali niuernermik ilinniarfimmi 1983-imi katinnikuuvunga nuliarali. Taava meeqqagut taakku allilaalereersut nukarleqitaq 85-imi inunngornikuugami. Qimattariaqarlugit ilinniarniarninni ukiussamassaa avillugu ilinniartussaallunga. Misilikkaluarparami aggustiminngaanniit oktoberip naanerunnaani killeqarpoq. Taamanikkut nuliara oqaloqatigalugu telefonikkut oqarami: Uanga imannak paasigakku inaluararlikkasugalinga pilatsilerpunga. Sunaaffa paasilluareersimallugu inaluararlittoq pilanniaraat uanga taama paasigakku. Naa ernumassannerujussuuvoq tikikkaminga angerlarnissaq aalajangiillunga. Taava angerlarpunga. Taava kisianni taassuma kingorna periarfissaq takkuteriasaarpoq najuga qimannagit ilinniartitsisinngorniarneq. Tassunga maani Upernavimmi qinteqarama taava misilitsippugut, inuit 13-iinnguatsiarpugut misilitsilluta taamanikkut. Taava marluulluta tigisaavugut Upernaviup Atuarfiani praktikkiitaa ilinniarnerput ingerlassinnaallutigit. Taamaalilluta. Taamaalillunga 1996-imi ilinniartitsisutut naammassivunga. Taassumalu kingorna tassa ilinniartitsisutut atuttoornikuullunga ukioq manna tikillugu. Tamanna tankeqarfimmi sulivunga paarlattaallunga aasap ingerlanerani. Taassuma saniatigut soqutigisanik, nammineq soqutigisaq aallaavigalugu fritidsinteressinik taaneqartartunik. Tassani 1992-imi isikkamik arsaannermik dommeritut kursuserpunga. Taava eqqarsaatiginerigaluarpara, maani Upernaviup pigisaani ukiut tamaasa ingerlanneqartarami distriktsmesterskabimik taasartagarput, Kullorsuarminngaanniit Sornerup tikillugu klubbit unammisaqattaartarnerat. Taavali ukiut arlaanni klubbit arlaat arlaqarnerusuni ilaatitaqarluni amerlassaat nikangartarput. Taamaalilluni sapaatip akunnera sinnilaannguarlugu ilaanni unammisaqattaartartut kanani arsaaffinnguatsinni. Taakkununnga dommeriisarniarlunga, dommerissaaleqisarneq amigaataammat, dommeriisarniarlunga allagartartarnikuuvunga. Kursusernikuuvunga. Taava angisereeratta imaattumut allagartartaareeratta taava sunaaffa Kalaallit Nunaanni dommerit aaqqissiissamik ingerlasut GFU-mik taaneqartartut. Taakkua ilaasortanngeqivaatigit ukiumut aalajangersimasumik akiliisarluta. Taavali Upernavimmi eqqaanili kursuseqatigisakka oqaloqatiginerini paasiuminaatippaat sooq Kalaallit Nunaanni dommerinik ilaassallutik, asut akiliisassallutik. Taamani eqqarsarlutik imaattoq, taama ungasitsigisut ilimananngimmat. Sineriammi ilaatinneqartarnissaq. Kisianni uanga ingerlatiinnarakku akiliisarneq taanna. Ingerlatiinnarakku taava malugiliinnarpara akiutinneqartorujuullunga slutrundinut, indledningskampinut, tamakkununnga angutinut arnanullu. Taava malugiliinnarnikuuvunga aallaqattaartualerlunga 92 kingorna. Ungasissorsuunngitsikkut nuliaralu eqqartueqatigiilluta eqqarsaatigisartagara anippara tassaasoq. Taamanikkut dommerit allagartartaarniarama soqutigisakka aallaavigalugit, taavalu Upernaviup pigisaani arsaattartut eqqarsaatiginerillugit allagartartaarama eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara aningaasat qanoq amerlatigisut atorlugit sinerissami angalaartitaassallunga. Tupinnaqaaq taamatut aamma soqutigisaq aallaavigalugu. Nunatsinni akiititaaneq, uanga taama taasarpara uanga tassami akeerusukkama, akuerisarama. Taava ilinniarsimasakka aallaavigalugit arsaannerit inatsaat malitsinniarsarisarlugit arsaattunik. Ajortarsimanngimmat maannamut tassa ingerlaarpunga. Qanittumi maajip aallartilaarnerani Kalaallit Nunaanni GPU-dommerinik ilinniartitsisartussatut aamma kursusernermi anguseqataavunga. 2007-imi DBU fodbolddommerinstruktørimik kursertitsinerani aamma angusinikuullunga tassani. Taava fodbolddommerinstruktøriuvunga. Nuanneqaaq taanna sunngiffimmi sammisaq. Nutserisuunngorniarluta atualereerluta ullut arlaanni ilinniartitsisutta, inuiaqatigiilerinermi ilinniartitsisutta piumaffigivaatigut taalliussasugut. Tassa uanga inuusuttuaraanera tamaat taalliorniarlunga pappialannik tigusarnikuugaluarpunga. Taalliortut usoralugit oqaatsigut atorlugit taalliortut. Kisianni pappialamik tigusullungali sunalu allassallugu, suna sammissallugu, tamarmi tammartarami, tassa tunniutiinnartarami. Piumaffigineqaratta ajuallaatigitallippara uanga. Pisinnaanngisara piumaffigineqarmat. Taava killiliisa takkimmat marluunngikkunik pingasuulluta oqarfigitippunga oqaloriutsikkatta sakkortuumik. Asuli taamaaliussanngitsigut oqaatsigut allanut nutserniarpagut taavalu oqaatsigut ilisimaarisariaqarpugut qanoq sanasinnaanissaat. Taamaalilluta sapaatip akunnerani periarfissinneqaqqikkatta. Taava tassa sapaatip akunnersuaq niaqerlurusaaraluarlunga allanut ajuleqqillunga aqagumut tunniuttussaallugu unnuk kingullerpaaq atorlugu immaqa unnuaq qaangernerani siniffinni innangallunga pappialat tigullugu sivisuumik imaattorallunga. Taava allallunga aallartiinnavikkama aajuna pinngortoq tassani. Tassa piumasaqarfigivaa illoqarfik imaluunniit oqaatsigut arlaat taalliarissagipput. Taava uanga nunaqarfiga qimannikuugakku, qimannikuullugu qanoq taalliarissallugu nalillugu taavalu illoqarfik tikitara ukiuni aatsaat taamannaana najulernikuullugu aamma qanoq taalliarissallugu nalillugu taamaammat oqaatsigut allallunga aallartippunga aajuna naammassisara. Oqaatsigut taalliariniakkat ajornaqimmata, allanniakkat tammartarmata, piffiit, sunngiffiit ilaatigut tallisarmata. Ilaanni ilungersorlunga, unillunga eqqarsarlunga, asasagut, oqaatsigut allanniarlugit pilerpunga. Ilami oqaatsigut, uagut pigisagut, takissusii, pingaassusii, kisitta paasivagut. Nipaannerit sivisuut, eqqarsaatit itisuut, qaffatsippaat, anilersippaat, asasat pii akisuut. Taalliara siullerpaaq. Taanna ullulerpara 29. august 1990-imi. Tassa aqagukkut atuariartaratta, inuiaqatigiilerilluta aperitikkatta. Asululuunniit uanga siullersaagama imaat taalliup atuassagigut. Taava atuarakku. Atuarteqqippaa. Toqqallatsimanerarlugu taanna. Ilakka atuartussaagaluit atuarimajunnaaraluarpoq taanna. Tassanngaanniit oqaatsit sananiakujuttarlugit aallartippunga. Malugilerpunga qujanartumik computerit taamanikkut atuutilerput taavali imaattoq. Atuarinnaareernerma kingorna Upernavimmut peqqissimalallunga, STI taamani ingerlalereersoq. 89-iminngaanniit aallartinneraninngaanniit allaffimmiuattut ukiup affaa taavali pituulittut ukiup affaa. Ullup affaa taavali pituulittut ullup affaa taava 8 tiimit katillugu suliffiginikuullugit taava aallaraluarnikuullunga uterama, allaffimmiinngoqqikkama tassani computeri atorlugu computerimik allatanik taalliorneq. Sungiilluarlugu ingerlanniarsarivara, sungiusarisarpara oqaatsit aaqqissuuterisarlugit. Taava taanna taallereerlunga ulluliisarneq qanga sanasimanerlugit allattarneri ingerlatiinnarlugu aamma. Qungujunneq kimulluunniit naapitamut akilertarpoq qanorluunniit imminut. Inuppassuummata qungujuttumik takorusuttut taamaattumillu naapitsigunik nuannaartut. Qungujulagaanni paasinarpoq eqqaamaneqarluni, naapeqqikkaanni nuannertaqaaq ilisarineqarluni. Taamaammat una tusartikkusunnarpoq, qaqugumulluunniit eqqaamaqqunarpoq, oqariartaaseq qangaaniilli pilersimasoq, kinguleriiaanit ingerlateqqinneqartartoq, silarsuarmut qungujugit, taava silarsuaq ilinnut qungujussaaq, paasivara ilumoortoq. Nuannersuali uaniippoq, uannuinnaq tunngilaq. Aamma kinguaannut takuara ingerlaqqittoq. Taamatullu misigilluni nuanneqateqanngilaq. Nalunagu qungujunneq tunniuttagaq akeqanngitsoq. Saamasutut tusartitaalluni nuanneqimmat, aqqutiginiarsimallugulumi peqqissiminanngimmat. Qungujuttuarneq taanna isumaqartittuarnikuuara uanga nammineq. Danmarkimiinnerma nalaani inuppassuit akornanni kiserliorneq misigisarnikuugakku inuusuttuunerma nalaani. Taava Upernavimmiilerlunga inuit ikittunnguit akornanniilerlunga maluginikuuara inuiaqatigiit iluanni Upernavimmi kisimiinngillat tamatuma kingorna paasisara aamma. Soorlu sumiluunniit illoqarfinngormat nunaqarfimmi immaqa. Imminut qungujuttartut aamma aalajangersimasuusarput. Taava inoqatimi ilaa qungujunngikkaluaruni soqutiginagit. Annamik ilisarisimanngisatik ila. Taamaattoq maluginikuullugit taava uanga una piniarnikuuara annamik ilisarisimanngisat qungujullugit tassa. Alorlugit, ilatsillugit. Taanna ingerlanniarnikuuara. Taava meeqqakka mikigallaramik taamaatiga ilatsiga ataatama kinaana. Assik, naluara, apeqqutaanngilaq kinaasoq, ilatsitsigit tassa. Taanna ingerlannikuuara imaattorlugu. Taava malugiliinnarpara kingornatigut tassa taamaattuunera nuannarineqartoq. Ullut arlaanni ataasiarnanga aamma malugivara nuliara ingiaqatigalugu nersualaarneqartoq. Illillu uinngiviup ajunnginnermut ilatsiuaannarami. Sunniinnera taanna qamuuna pillavaammernertorujuuvoq taamaalilluni oqarfigineqartoq nuliara tusaallugu. Inissiarnersutut oqaatigineqarlunga. Peqqissiminanngippat aamma taannartaa imaattorlugu. Taava eqqarsaatit anisaramik assigiinngitsut. Taava aamma eqqarsaatitsigerusunneq takusarakku. Aamma aajuna isiginani takusat. Aamma atasiinnaasutserumik taanna allattarivara. Sequngerama takulerpara inuuninni ingerlanera. Uikkama ersikkunnaarpoq. Eqqarami tammarumanngippoq. Sequngerama takulerpara taama oqarsinnaanngissorigaluarama kisiannili paasivara ilumoortoq. Sequngerluni takuneq ajornanngitsoq. Takorusutaq suna aalajangiinnagassaavoq, tassaasarluni uisalluni takuneq ajornartoq. Uikkaanni isi takusinnaasaat takusanut killeqartitsilersarput. Sequnngingallunili takusinnaasat qaratsap kisimik killilertarpai. Isinik takusimasat isinik takoqqinngisaannagassat sequngerluni qanorsuaq takoqattaarneqarsinnaapput. Taamatullu oqarninni suna paasivara. Takorusunngisakka takullugit. Sunami taavamiuna takorusunngikkiga. Uangali nammineq tamanna aalajangernerpara. Imminulli ilisarisimalerusukkakkaanni sequngerluni immut isigisariaqarpoq. Uisallunga tarrarsuumik isigigaluaruma inuttut qanorittuunera takunavianngilara. Isigissavarali timera taamatut isikkulik, soorluli ilisarisimanngisaq takullugu. Taannalu aallaavigalugu inuuniaraluaruma qaqugumulluunniit imminut ilisarilernavianngilanga. Imminulli ilisarerusukkuit taava sequnngerit qanorsuarlu tassa imminut qimerloorlutit. Ilisarilissaatit taava imminut aalajangerlugulu qanoq inuuneqarusunnerlutit. Takorusunngisatit takusinnaalissavatit akueralugit, paasissavallu allanik tamanna tunissutisiarisinnaanagu. Oqaatigisakka tamarmik taakkuupput sequnngerlunga aatsaat takusimasakka. Taava aamma aana pilluarneq akeqanngilaq. Pilluarneq malitarisassaqanngilaq, naak tamanit anguniarneqartuarluni. Tamanullu aamma assigiittanngilaq ilaasa pilluaataat allanit ilaanni pilluaatitut isigineqartanngimmat. Aammalu pilluarpallaarluni ilaanni nammineq malunnarneq ajortarpoq. Aatsaat qaangiunnerani paasinartarluni. Ilumut aamma tassani atuussimasoq. Annaanerani malunnarnerpaajusarluni. Pilluarlutillu illit inuurusukkuit nammineq tamanna pilersissavat. Ullullu tamaasa pilluarusukkuit nammineq inuunerit aquttussaavat. Nammineerlunimi orninnavianngilaatit. Pilluarneq malittarisassaqanngilaq, aamma ilumut ataasinnaanngilaq. Pilluaammiit pilluaammut assigiinngilaq, taamalu allanit taarserneqarsinnaanngilaq, kiisalu nukippassuarnik akeqanngilaq. Uaniippoq sivikeriigami aajuna. Taanna kassitigisinnaavara. Nalluakunnassuilaa. Taanna uanga inuuneq isigisarakku aamma tassa paasisama ilagigamik naatsaanngitsoq eqqarsaatigigaanni uanga isumaqartarnikuugaluarama ininngorninninngaanniit tassa toqunissara tikikkaluarukku toqunnammat kingorna naatsaanngitsoq ilaa. Kisianni tassa aamma ullut arlaanni paasileriataallarpara aamma naatsaanngitsoq killiffimmi atuuttuusoq. Uanga ininngornikkallaramalli naatsaanngitsuminngaanniit aallartippoq. Taamaalilluni uanga ininngornera uannut tunngasoq. Tassaaginnarpoq tassani ininngorama aallarteriarluni uanga paasinninnera taavali asuli maani naatsaanngitsumik ineereernikuullunga. Taava nunarsuarmi maanga periarlunga inittut piitsoqarlunga taava toquguma aamma naatsaanngitsumik ingerlaqqittussaallunga. Tamakkua eqqarsaatigisartillugit taava nunarsuarmi maani piffissamik atuinerup ilaani sivisoorsuarmik atortartutut isigisartagarput sivikitsunnguusoq paasiinnarnikuugakku taamaattumik taamani quleqitsernikuuara sivikeqigami. Imatut allippara. Piffissaq takuneqarsinnaanngilaq, aamma tiguneqarsinnaanngilaq, kiisalu naamaneqarsinnaanngilaq, taamaallaat nalunnginnasuisarparput. Piffissaq takunngisaannarnikuuara, aamma naamanngisaannarnikuuara, taamaattoq malugiuaannarnikuuara, sulisarnikkummi killeqarsorisarpara. Ulloq agguataarlugu piffilersortarparput. Taava sapaatip akunnera ilannguttarparput. Kiisalu qaammat tannaalinnguartarparput. Taamaalillutalu 59-inik ukioqalersaraagut. Inunngornermiit meeraaneq atorutsigu, pilluta pilluta inuusunneq aqqusaarutsigu, pilluartaraagut utoqqaaneq misigigutsigu, oqalersaraagulli piffissaq malugisimanagu.